Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2023 hniang nihnih zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Luanko Mobekar kahdohnak ah sac ralhrang pakul an thi, hriamnam cheukhat an lak. Sac ralhrang le Pyusawṭhi umhmun khuarnak sakhan an kah caah ralhrang paruk an thi. Daw Aung San Suu Kyi le U Win Myint thongthlakmi kum an dinhdorh piak hna. Ramvahnak ah minung ramsa ah ruatsual in meithal kahsualnak a chuak. Pu Lalramruata nunnak a liam. Thailand ah Cambodia pa nih Myanmar pa pakhat meithal in a kah timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Luanko Mobekar kahdohnak ah sac ralhrang pakul an thi, hriamnam cheukhat an lak. Chian le Karen ramri Luanko Mobe lamcung kahdohnak ah sac ralhrang a thimi le hliamtuarmi an tam pinah hriamnam cheukhat zong kan lak chih tiah KNDF nih July ni 31 ah thanhca an chuah. July ni 20 in sac ralhrang hna cu rallam sial le thazaang chap ding in motor in a rami hna cu KNDF ralkap ṭangṭi phu nih an kah hna hi a si. July ni 24 in 25 chungah kaphnih kahdohnak a chuak i ralhrang lei pakulnak tlawm lo an thi i meithal zun riat, kuan le hriamnam dang zong KNDF lei nih an lakpiak chih hna. Sac ralhrang hna cu Hekhong, Mobe Luankaw lam cungah anmah mawṭaw le mipi mawṭaw hmang in Karenni ramkulh chungah an rak lut hna i nifatin KNDF he kahdohnak a chuak tiah an langhter chih. Sac ralhrang hna nih Karenni ramkulh cu humhak dingin an i zuam nain a hlan bantuk in cun an humhak kho ti lo. Luankaw khua pakhat lawng an humhak khawh cang tiah Hekhong khuami pakhat nih a chim. Hi kahdohnak cu KA, KNDF B2, KNDF B14, KNDF B12, KNF, ETD le Luankaw PDF hna an i bawm. Hekhong Mobe Luankaw lam cungah ralhrang hna cu an i chokvak rih i zeitik caan paoh ah kahdohnak a chuah khawh caah mipi hna nih umkal i ralring ding kong zong an langhter chih. Sac ralhrang le Pyusawṭhi umhmun khuarnak sakhan an kah caah ralhrang paruk an thi. Magway ramṭhen, Yisacu peng Mingyua khua ah umhmun khuarmi sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl hna cu kan kah hna caah ralhrang lei a thimi le hliamtuar an um tiah MG6 Mingchian Battalion panga ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Ralhrang lei thazaang 70 umhmun khuarmi hna cu July ni 31 zanlei suimilam pakhat tluk ah an kah hna hi a si. Ralhrang umhmun khuarmi hna cu tinh ciammam tein kan va kah hna hi a si. Kan i timhlannak thawngpang zong a chuah lo caah kan hlawhtling ngai ko. Ralhrang lei zong nih an vun kan leh ve. Hi kahdohnak cu minute 45 tluk kan rau tiah MG6 phu in ṭuanvo ngeitu Aung Myat nih a chim. Ralhrang lei nih hriamngan le hmunthum ah meithal in a kan kah nain hnulei an pil colh. Kan ralkap hna cu ralhrang umnak pawng an phan cang nain kuan an i deih lo ruangah hnulei an pil ve. Kanmah lei in minung pakhat a paw ah hliam a tuar tiah a cunglei upa nih a chim chap. Hi ralhrang hna cu Mandalay lei in a rami an si hna i kahdohnak a dih hnu ah ralhrang hna cu thazaang tampi in humhimnak lak ah an i thawh ṭhan tiah kan theih. Monywa Ayadaw lampi um sac ralhrang mi cheknak gate luhhnawh in an kah caah palik pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Monywa Ayadaw lampi um sac ralhrang le palik nih mi an cheknak gate cu luhhnawh in an kah caah palik pahnih an thi tiah Black Dragon Force nih an langhter. July ni 31 chun suimilam pahnih tluk ah Monywa Ayadaw lampi um Sianghleiruun pawng ah mi a chekmi palik le sac ralhrang pawl cu Monywa pengkomh No 27 Battalion Black Dragon Force nih luhhnawh in an kah hna caah palik pahnih cu hmakhat te ah an thi colh i pathum nih hliamhma an pu. Sac ralhrang lei zong nih an kah ve hna nain mipi ralkap hna him tein hnulei an tolh kho ṭhan tiah an langhter chih. Kahdohnak cu Muya pengkomh No. 27 Battalion in Takkhui pakhat le Takkhui pahnih Royal King People Defence Force hna an si tiah theih a si. Dipeyin peng sac ralhrang chegek an kah hna caah ralhrang paruk an thi, meithal zun nga an lak. Sagaing ramṭhen, Dipeyin khualeng sac ralhrang chegek pakhat cu kan kah hna caah ralhrang paruk an thi i meithal zun nga le thilri dang zong kan lak chih tiah DRPA nih an langhter. July ni 30 zanlei suimilam 4 tluk ah luhhnawh in an kah hna hi a si. Ralhrang paruk a thimi sinin an hriamnam cu kan lakpiak hna. Tuluk tangka le Thailand tangka zong aa tel. Hi kahdohnak cu minute 45 tluk lawng kan rau tiah DRPA information tlaitu pakhat nih a chim. Ralhrang sinin pistol zun khat, MA1 zun hnih, MA2 zun khat, MA3 zun khat, bomb pahnih, kuan bawm le meithal kuan pinah phone pali zong kan lakpiak chih hna. Hi kahdohnak cu DRPA le Local Mobile Team, Dipeyin hna an i bawm. A luancia July ni 24 lio zong ah ralhrang thazaang 100 tluk Pale peng palik sakhan ah umhmun khuarmi hna cu DRPA nih hriamngan in an kah hna caah ralhrang pakhat a thi i pakhat hliam a tuar tiah kan theih. Sac ralhrang nih thongtla an thlahmi hna chungah ramkhel ruang thongtlami an tlawm. 2023 August nikhat ah sac ralhrang nih thongtla cheukhat hna cu an sual ngaihthiam in luatnak an pek hna i an thlahmi hna chungah hin ramkhel lei thongtla an tlawm tiah thongtla zohfeltu Political Prisoner Network Myanmar in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Magway thonginn in ramkhel lei thongtla pa-16, Pangte thonginn in ramkhel lei thongtla pa pali le nu pakhat, Pi lei in ramkhel lei thongtla pa pali le nu pakhat an thlah hna i a dang an thlahmi hna cu sualnak dang in tlaihkhih a tongmi hna an si tiah a cunglei upa nih a chim. August nikhat ah Magway thonginn, Pi thonginn le Pangtin thonginn hna in ramkhel lei thongtla an chuahmi hna dihlak minung 26 lawng an si. An thlahmi hna zong hi chuak ding in ni le caan aa neih ngai cangmi an si hna tiah kan theih. Myen peng um palik sakhan penguk zung le rallam sialmi sac ralhrang an kahdoh hna. Sagaing ramṭhen Myen peng chung um palik sakhan penguk zung le rallam a sialmi sac ralhrang pawl cu bomb puahhnawh in kahdoh an ton caah sac ralhrang pakhat a thi i hliam a pumi an tam ngaingai tiah Sagaing pengkomh No. 4 Battalion MSPDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. July ni 31 zinglei suimilam 2 tluk ah Myaing peng Cohtan khua in a rak chuakmi sac ralhrang pawl cu Sagaing pengkomh No. 4 Battalion MSPDF nih bomb voili in an puahhnawh hna i sac ralhrang thimi le hliam a pumi an um nain an milu zat tu cu kan theifiang kho rih lo tiah a cunglei upa nih khatit ah a chim. July ni 31 chun suimilam 2 tluk zong ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak Myan khuapi palik sakhan le penguk zung hna zong Sagaing pengkomh No. 4 Battalion MSPDF le ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in hriamngan le hriamhme he an kahdoh hna caah sac ralhrang pakhat a thi i pali an ke a bul. Cu pinah hliam a pumi an tam. Mipi ralkap lei in hliamhma tuarmi le nunnak liammi um loin hnulei kan tolh kho ṭhan tiah a chim chap. Kahdohnak cu Sagaing pengkomh No. 4 Battalion, MSPDF le Minchiam pengkomh No. 3 Battalion, Methila pengkomh No. 2 Battalion, Bomgod Local PDF le Myanpa Kahpha hna fonh in kan si tiah an langhter chih. Magway ramṭhen ah July thla chungah kahdohnak voi 20 a chuak. Magway ramṭhen chungah 2023 July thla chungah sac ralhrang le mipi ralkap karlak ah kahdohnak voi 20 a chuak tiah NUG runvennak vunci nih August nikhat ah cathanh a chuah. July thla chungah Pakhoku pengkomh chungah mipi ralkap Pakhoku pengkomh battalion hna simi battalion pahnih, panga, pariat, tungnyah, 11, 2, 19 hna le sac ralhrang ṭamah 55, 77, 99, 101, No. 22 runvennak thilri serchuahnak zung Khalaya 258 le Pyusawṭhi pawl fonh karlak ah kahdohnak a chuah hi a si. Kahdohnak hna cu Myaing peng, Yisaco peng, Paukmyo peng, Pakhoku peng, Saw peng, Salinci peng chung hna ah an si i cu kahdohnak chungah sac ralhrang lei 63 an thi. Mipi ralkap lei in minung pathum nih ram le miphun caah an nunnak an pek i pahnih nih hliamhma an tuar tiah NUG runvennak vunci nih cathanh ah a langhter chih. Kalaymyo pengkomh ah thongkul ca hman khawh a si lo tiah PDF nih ralrin an pek. Sagaing ramṭhen Kalaymyo pengkomh chungah mipi hna nih sac cozah chuahtharmi thongkul ca cu hman lo ding in an khamnak kong Kalaymyo pengkomh mipi hriamtlai phu PDF nih ralrin peknak thawng an thanh. July ni 31 zinglei ah a thar chuakmi thongkul ca cu dothlennak tuahtu phu nih a humhaknak chungah luhpi lo ding in kham a si i a hmangmi le a luhpimi kan in hmuh sual hna ahcun nan cungah dantatnak tuah ding in timhtuahnak kan ngei tiah an langhter. Ṭuanvo kan in peknak pengkomh kip ah kham a si. Hmundang cio zongah atu bantuk in an kham lai zumh a si. Minung pakhat nih hi tangka a hman lio voithum kan hmuh ahcun upadi ning in dantat a si ko lai tiah Kalaymyo pengkomh PDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Mipi sinin thongkul ca a hmangtu kan hmuh sual hna ahcun a voikhatnak ah a tangka chuh in kan thleh lai, a voihnihnak ah ralrin kan pek lai i a voithumnak ah upadi ning in dantat a si cang lai tiah a chim chap. Sac cozah nih thongkul ca a chuahmi cu bank, chawlehthal tuahmi le non-CDM sin hna in an pek hna lai caah hi tangka cu mipi ralkap nih kan humhaknak hmun ah luhpi in hman khawh a si lai lo tiah thanhca chuahmi ah an langhter chih. NUG cozah nih a luancia July ni 27 ni ah sac cozah Central Bank nih thongkul ca chuah ding cu kan cohlang lo tiah mipi sin ah thawngthanhnak an rak tuah. Daw Aung San Suu Kyi le U Win Myint thongthlakmi kum an dinhdorh piak hna. Sac cozah nih Daw Aung San Suu Kyi sualnak case phun nga cu dinhdorh piak a si pinah President U Win Myint sualnak case zong phun hnih dinhdorh piak an sinak kong sac cozah nih August nikhat ah thanhca an chuah. Sac cozah nih Aung San Suu Kyi cu sualnak case phun 19 in kum 33 thongthlak ding a si i tutan ah kum ruk thong an dinhdorh piak caah kum 27 thongthlak a tang. Cu bantuk in President U Win Myint zong sualnak case phun riat in kum 12 thongtlak ding chungah tutan ah kum li thong an dinhdorh piak caah kum riat thong a tang rih. Mah pinah tlangcung hriamtlai in MNDAA, TNLA le SSPP chung in minung 15 telh in mah hna he aa pehtlaimi 72 zong an luatter hna. Mah pinah thihdan pekmi cheukhat hna zong nunchung thongthlak ding in an dinhdorh piak chih hna. Sac cozah nih Myanmar rampi huap in thongtla minung 7749 a luatter hna tiah kan theih. Ramvahnak ah minung ramsa ah ruatsual in meithal kahsualnak a chuak. Pu Lalramruata nunnak a liam. July ni 31, zanlei suimilam 12 le minute 15 tluk ah Si Lalramruata kum 36, Tawlceng khua Champhai District ah khuasami cu ramvai nih ramsa ah ruatsual in an kahsual caah a hmun ah a nunnak a liam tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in Tualceng khua YMA nih thil cangmi hi hozar lo ding in an khua mipi sin ah theiternak an tuah hna. Remruata nih hin a fale pathum a kaltak hna tiah an langhter chih. July ni 31, zanlei suimilam 12 le minute 15 tluk ah mibu ramvaimi chung in Pu Lalramruata hi mehhang kawlhawl ding in ramtang i aa chawhvahnak ah ramvai Pu Romana nih ramsa aa ruat in a kah sual tiah theih a si. Kahsual tongmi Pu Lalramruata le a kaptu Pu Romana hi Tualceng khuami veve an si i chungkhar naihniam ngai an si tiah an langhter chih. Meitei miphun dirpitu Chakma mipa YMA nih ralrinnak an pek. August nikhat 2023 ah YMA rianṭuantu phu nih Meitei miphun dirpi in tlanhtu Malsuri ah khuasami Chakma pa cu ralrinnak an pek tiah theih a si. YMA rianṭuantu phu nih an chim ning cun Malsuri ah khuasami Tiang Chakma YCA ṭhithruainak ah rianṭuan vemi Khe Tin Chakma cu YMA nih an zung ah au in an cawnpiak pinah social media ah ngaihthiam hal ding in an fial tiah theih a si. Khe Tin Chakma nih a thil tuahmi ah ngaihthiam hal in voikhat hmanh ka tuah ti lai lo. YMA hruaitu nawlnak le ralrin peknak zong ka zulh cang lai tiah biakamnak zong a tuah. Kan chim bantuk in Khe Tin Chakma mi nih amah pumpak Facebook ah Meitei miphun dirpi le tlanh phun in ca a ṭialmi caah atu bantuk in ralrin an pek hi a si tiah an langhter chih. Thailand ah Cambodia pa nih Myanmar pa pakhat meithal in a kah. Thailand ram ah hlawhfa in rianṭuantu hna umnak inn pakhat ah a umṭimi hna chungin bia i alnak ruangah Cambodia rammi pakhat nih Myanmar rammi pa pakhat cu meithal in a kah tiah kan theih. Meithal kah a tongmi Myanmar pa hi Chaw Ye Aung kum 29 a si i Thailand ram Ruam Katanyo Foundation nih bawmh in Pathum Thani sizung ah an thlop lio a si tiah palik ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Rianṭuan man thlahlawh lak dingin tangka chuahnak ATM hmai a dir lio ah meithal zunkhat puah thawng kan theih. Kan zoh tikah pa pakhat cu cabuai pawngah hliamhma he a rilh kan hmuh. A kaptu pa hi Cambodia rammi aa hlawhfami pakhat a si ve tiah mit in a hmumi pakhat nih a chim. Meithal kaptu Cambodia pa kum 35 tluk cu atu lio ah a zaam i upadi ning in dantat ding ah kan kawl lio a si tiah palik bawi Pansak Kongprasad nih a chim. Manipur ralvengtu Zaangthiam Lun cu Aizawl mipi sii-inn ah zohkhenh a si. Kangvai khua ralvengtu Meitei hriamtlai phu nih meithal in an kahnak ah hliamtuarmi Zaangthiam Lun cu July ni 30 khan Aizawl mipi sii-inn pi ah hlainak operation tuah ding in an phakpi tiah theih a si. Zaangthiam Lun zohkhenhtu Lalsiamliana nih a chim ning cun hliamtuarmi takpum hin thisen chuak a um lo, thawchuahnak lei zong ah harsatnak a ngei lo. Kan chawnhmi zong ṭha tein a kan leh khawh ko tiah a chim. July ni 27 Manipur Mizo Cikor le Meitei karlak kahdohnak ah Zaangthiam Lun hi a hmailei paw ah an kah i kengzaang in kuan a vur tiah theih a si. Russia President Putin nih Ukraine buainak konglam ah remnak kawl in tonpumnak tuah silonak kong a chim. Russia President Putin nih Ukraine buaibainak konglam ah remnak kawl in tonpumnak tuah timhmi cu a let ṭhan lonak kong a chim tiah theih a si. China le Africa ram hruaitu hna cawlcanghnak cu remnak kawl in dirpi a si kho tiah Russia President Putin nih Saint Petersburg i Africa ram hruaitu hna komhnak ah a chim. Atu bantuk in ram pakhat le pakhat remnak kawl in tonpumnak tuah kho ding in timhlannak a si lo i Ukraine nih din loin Moscow ah drone hmang in hriamngan a kah pengmi hi cu a poi ko tiah Russia President nih a chim. Ukraine nih drone hmang in kahdohnak a ton caah Russia nih Moscow vanlawng karawn an khar. July ni 30 khan Ukraine nih drone hmang in Russia khuapi Moscow a kah caah Moscow khuapi i Vnukovo International Airport zung caan zeimawzat an khar lai tiah theih a si. Russia Defense Ministry nih Ukraine drone pathum Moscow ah bomb thlak ding in an thlakmi lakah pakhat cu khuapi leng ah an kah thlakpiak hna. A dang pahnih cu electronic warfare hmang in an kah caah a rawk tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an langhter. Moscow hi Ukraine ramri kilometer 500 tluk aa hlatnak hmunhma ah a ummi si i ram pahnih kahdohnak a chuah hnu zongah Moscow khuapi hi kahdohnak ah a rak i tel bal lo. Asinain tukum chung tu ahcun drone hi voi tampi a lutchuak cang tiah an langhter. July ni 30, Russia ṭuanvo ngeitu hna nih drone hmang in Ukraine nih Moscow khuapi a kah tiah fehternak a tuah lio ah Ukraine tu nih cun zei kong hmanh chimfiannak tuah lo tiah theih a si. Caan saupi ruahsurnak in China Beijing khuapi ah minung 11 nunnak a liam, 27 an tlau. China peng media nih an langhter ning in China khuapi Beijing pawngkam ruahsur le leiminhnak in minung 11 tluk an thi i an konglam theih loin minung 27 an tlau tiah a langhter. July ni 31 khan China ah tlanglawng lampi a si i fimcawnnak sianginn le gym zong hmundang ah ṭhial a si tiah China Radio CCTV nih a langhter. Ruahpi tam ningzat hi Beijing dirhmun ahcun khuaruahhar ngai a si. Atu bantuk in kum dang ah ruahpi a tam bal lo tiah an chim. July thla thawk khan Chongqing khuathlang lei ram ah tilianhnak in minung 15 tluk an thi i chaklei ram Liaoning ramṭhen ah minung 5590 tluk cu hmunhimnak hmun ah an i ṭhial hna tiah an langhter chih. Kum 1998 lio khan China ram ruahsur le tiletnak in minung 4150 tluk an thi tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.